warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, uroe nyoe, peue nyang ka lheueh geujanjikan lé Gubernur PLT uroe nyoe, nyang ka lheueh geubri statement awai, nyang bahwa saji uroe nyoe geupeugah hana geumeujanji bantuan keunoe Malaysia keu masyarakat Aceh nyang na inoe di Malaysia. Jadi, kiban meunurot tanggapan daripada droeneuh syedara Teungku Abu, kiban nyang berpendapat droeneuh, peue na setuju nyang bahwa saji uroe nyoe gubernur hana janji bahwa saji bantuan nyang ka lheueh geujanji awai uroe nyoe ka patah balik bahwa saji uroe nyoe hana geujanji sama sekali uroe nyoe. Jadi, kiban pendapat droeneuh? Setuju, kiban? Na puas droeneuh, kiban? Oh, bagi lôn selaku masyarakat Aceh dan gubernur nyan ka tanggap sebagai provinsi, kita ialah pemimpin nyoe memang hana setuju. Ya. Karena nyang peuék gobnyan sebagai gubernur adalah masyarakat. Jinoe su masyarakat kan hana deungoe sama sekali. Dan dua menurut payah, jinoe dan kita lagi susah dalam keadaan lagi corona. Memang bagi pendapat lôn maksud, memang kita nyoe memang hana terima lah sebagai rakyat. Oke, jadi peue droeneuh mantong na merasa, mantong mengharap bantuan daripada pemerintah uroe nyoe? Sangat mengharap. Sangat mengharap. Sangat mengharap. Ya, baik. Jadi, selama lockdown nyoe, kiban droeneuh, peue na merasa susah droeneuh nyoe disebabkan le nyang ka deungoe daripada masyarakat awam nyang bahwa saji, le nyang hana keureuja, nyang na nyang ka diusir daripada rumoh. Na nyang ka hana lé sapeue na i rumoh. Jadi kiban, untuk deungoe-deungoe isu-isu nyan, peue na uroe nyoe peue hana. Dan droeneuh sendiri nyang merasa kiban uroe nyoe sendiri. Peue na keureuja peue hana. Baik ilée masyarakat awam, lôn sebagai ketua pemuda komunitas Aceh nyang na di kawasan Klang nyoe. Droe kamoe sendiri, lôn sendiri merasa terbeban. Bahkan rumoh mantong sampoe 2 buleuen hana bayeue. Ya kan? Dan dari mita rezeki itu susah nyoe. Nyang phon that, kita nyoe harus kena surat covid. Hana keureuja. Bermacam-macam halangan dari sana. Cukup susah nyoe, susah nyoe. Jadi, selama droeneuh lockdown nyoe, dah pernah neuhubungi keudeh bak keluarga gampông keudeh, keluhan-keluhan droeneuh inoe di Malaysia, kiban tanggapan keluarga gampông keudeh? Meunyoe keluarga di gampông, otomatis pasti risau lah yang namanya keluarga aneuk di nanggroe luwa, pasti risau lah. Cuma ini kiban cerita, hana tapeugah bak ureueng chik nyang bahwa tanyoe susah. Berarti sama sekali, berarti gubernur hanya janji palsu lah. Peue nyang ka lheueh janji, peue nyang ka lheueh janji keu tanyoe uroe nyan lah. Tapi namun hana trok atra nyan lah. Bagaimana jih kata gubernur jinoe, ibarat patung lah jih kata. Patung lah. Patung lah jih kata. Ya, baik. Dalam padum boh-padum boh peukara nyang sangat kamoe sesalkan dalam rantô Malaysia nyoe, di saat PLT Gubernur jipeuteubiet statement-statement nyang memang sangat menyedihkan bagi bansa Aceh di seluruh semenanjung Malaysia. Dalam statement nyang pertama kamoe deungoe dalam surat kaba di Aceh, baik dalam televisi ataupun surat kaba bak Serambi, bak muka telepon jipeuteubiet bahwa pemerintah Aceh, PLT Gubernur dengan nyata dipeujeulaih di sinan, hana dijanjikan 10.000 boh paket nyang jumlah saboh paket 50 ringgit. Hana dijanjikan untuk masyarakat Aceh nyang na di Malaysia. Dan nyata-nyata surat nyang ka jiteubiet untuk bantuan baik nyang na inoe di Malaysia. Tetapi dengan gampang jih jipeuteubiet statement jih hana dijanjikan. Walaupun peukara-peukara nyoe hana jibi bantuan 10.000 boh paket untuk masyarakat Aceh nyang na di Malaysia, tetapi bèklah jipeuteubiet statement hana dijanjikan, sangat memilukan bansa Aceh nyang na di Malaysia. Ulôn dalam keuadaan wabah musibah nyang neubi lé Allah nyoe. Jinoe, kamoe bansa Aceh nyang na di Malaysia meununtut peukara-peukara nyang ka lheueh neuteken 10.000 boh paket untuk neusumbang keunoe u Seumeunanjong Malaya. Teutapi, jinoe ka neupeugah hana. Peu kheueh nyoe saboh keubijakan-keubijakan peumeurintah Aceh nyang na di Aceh, khusos jih keu Pak PLT Gubernur Nova Irwansyah? Peu kheueh nyoe saboh keubijakan, peu kheueh nyoe saboh peumikiran sidroe peumimpin nyang na di Aceh untuk saat nyoe? Deungon wabah musibah nyang ka neubri lé Allah, jinoe susah bansa Aceh di Malaya, teutapi deungon gampang geupeuduek statement lagée nyan. Peu kheueh nyan sidroe peumimpin bagi kamoe bansa Aceh? Aku nyan mantong dari lôn. Cukup, terima kasih. Jadi nyoe lôn tanyong bak Teungku Iskandar dan rakan-rakan laén pih sebagian ka lheueh geubri pendapat, rupanya memang hana saboh kepuasan. Ya, bah. Jadi kiban menurut pendapat lôn, Teungku Iskandar? Meunyoe pendapat ulôn tuan, lôn sebagai warga Aceh, nyang pertama lôn meuneuk tanyong bak Gubernur Aceh. Ya. Nyang ka lheueh geupeugah statement nyoe bahwa tadi akan geubantu masyarakat Aceh dalam bentuk paket. Jadi haba gobnyan nyang geupeugah nyoe nyang neubantu kamoe, peureulée kamoe teupeue bak gobnyan bacut, kamoe nyoe mantong geuanggap masyarakat Aceh atau hana? Ya. Nyan bah. Karena kamoe menganggap gubernur nyoe pemimpin kamoe. Ya, ya. Nyan bah. Jadi uroe nyoe kamoe nyang lagée nyoe seudeh, kadang-kadang di Malaysia nyoe kon mudah mita péng, apalagi keuadaan lagée nyoe. Kamoe jangankan meuneuk kirém péng keu aneuk mau gampông, milék mantong inoe hana ngon kamoe bayeue. Tajak teubatas, keureuja susah, keuadaan teungoh lagée nyoe. Cuma lôn imbau, lôn mohon bacut, meunyoe mantong neuanggap bahwa sajih kamoe masyarakat Aceh nyang di Malaysia nyoe peunduduek ureuëng Aceh, peunduduek Aceh, dan droeneuh nyang pimpin jinoe masa jih beutôi-beutôi peumimpin Aceh, neuingat dan neutepati peue mantong janji nyang ka lheueh neupeuteubiet, nyang ka lheueh neujanji bak kamoe. Nyan mantong, meunyoe bak lôn sekian. Oke, jadi bunoe Ibu. Jadi, selama lockdown nyoe, na pernah neuteurimong bantuan daripada gubernur nyang ka lheueh dijanjikan ureuëng nyan? Belum. Belum. Jadi, kalau pernah tu lagi. Belum pernah. Jadi, di saat nyoe gubernur ka peugah nyoe nyang bahwa saja hana pernah dijanji bantuan keluarga Aceh nyang na di Malaysia. Kiban pendapat droeneuh? Na merasa kecewa droeneuh? Brat kecewa, sabab kan, dari nyoe hana jeuet jak keureuja, han jeuet jak saho, lakoe lôn pih sakét, jinoe hana jeuet jak saho lah, na dipeugah na bantuan, preh kamoe siuroe, 3 minggu, preh kamoe hana trok-trok. Jadi, droeneuh selama lockdown nyoe na keureuja apa hana keureuja sama sekali? Hana. Hana keureuja. Hana keureuja. Jadi, abang kiban keadaan geuhnyan selama lockdown nyoe, soe nyang tanggung jaweueb? Lôn nyang tanggung jaweueb karena nyan geuhnyan sakét. Lôn jak lakée-lakée bak nyan, bak saudara Lingka. Saudara Lingka lah. Berarti dari pemerintah memang langsung sama sekali hana? Hana. Ya, berarti pemerintah berarti janji-janji palsu lah ke masyarakat Aceh yang ada di Malaysia, ya, wah. Man lôn meuharap janjian nyang geuhnyan janjikan, lôn meuharap harus na. Oh, lagée nyan, nah. Ya, bang. Nyan lom, berarti droeneuh selama lockdown nyoe, jadi kira aju ka berjalan lebih kurang ka 4 buleuen, keureuja hana, bantuan pih hana. Hana, sapeue hana. Oh, ma, nyan di ayah pih sakét lah. Ya, geuhnyan pih sakét, hana. Jadi, aneuk miet gampông kiban jih na pernah neuhubungi kiban jih na neupeugah hal-hal droeneuh inoe, keadaan Indonesia inoe? Na peugah keu preh-preh bantuan nyan hana trok. Hana trok. Hana trok sapeue. Oh, berarti nyan ban gubernur nyang ka lheueh geujanji keu masyarakat Aceh keunoe Malaysia. Nyang namun uroe nyoe sangat kamoe kesalkan, memang hana trok bantuan nyan. Nyang namun uroe nyoe masyarakat uroe nyoe sentiasa uroe nyoe menunggu bantuan daripada gubernur. Tapi nyata jih gubernur hana sama sekali ka lheueh geujanji. Malah geupeugah hana pernah geujanji. Memang cukup kecewa ulôn, ya. Cukup kecewa. Ya, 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 ya. Kiban Pak PLT, ka lheueh gata deungoe kiban keuluhan rakyat-rakyat Aceh nyang na i nanggroe Malaya. Gata tugaih di Aceh, sibagoe peumimpin Aceh, beutapandang keu rakyat Aceh. Bék tugaih di gata di Aceh, tabi harapan palsu sigala macam keu bansa Aceh, baik bansa Aceh nyang na di luwa Aceh, walaupun nyang na di dalam Aceh. Sigala bidang jinoe di gata tasiksa bansa Aceh. Di kamoe bansa Aceh meuharab bak gata, dari awai kamoe meuusung gata sibagoe jeuet keu gubernur Aceh, bék jeuet keu peungkhianat bansa Aceh, bék jeuet keu peunyiksa bansa Aceh, beujeuet keu ureuëng nyang tulông bansa Aceh dan peuseulamat bansa Aceh. Tapi peue nyang kamoe bansa Aceh rasakan saat nyoe, baik nyang na dalam nanggroe maupun luwa nanggroe, nyan sangat kamoe kecamkan bak gata. Jadi kamoe harab, ubena bansa Aceh maupun luwa nanggroe ataupun dalam nanggroe, kamoe harab that bak gata, beutapeuduli keu bansa Aceh. Uroe nyoe gata sidroe PLT ataupun gubernur Aceh, bék jeuet keu peungkhianat bagi bansa Aceh, beujeuet keu peunawa bagi bansa Aceh. Nyan sagai kamoe harapkan bak droe. Oke, terima kasih. Jadi, dalam surat gubernur 27 April 2020, nyoe kamoe harap kepada Plt Gubernur berkomitmen tentang peukara asoe surat nyoe. Bék sampai peukara nyoe neupeugét bansa Aceh di Malaya, bék sampai lagée seulangkot blang, peukara nyoe jeuet keu saboh peukara meu'én-meu'én. Jeuet keu saboh peukara nyang jeuet keu pura-pura untuk neupeuseunang bansa Aceh nyang na di Malaysia. Teutapi inti-inti daripada akhé jih mengecewakan bansa Aceh nyang na di Malaysia. Nyang kheueh daripada nyan, seluruh mandum jajaran peumeurintah Aceh, baik Plt Gubernur dan mandum ureuëng nyang bekerja dalam peumeurintah Indonesia, khusos jih dalam peumeurintah Aceh, berkomitmen tentang peukara nyoe. Dan seukira peukara nyoe mantong dalam peukara pura-pura ataupun meu'én-meu'én, ureuëng droeneuh nyang teubiet statement lagée nyoe, maka daripada nyan kamoe keuluan bersama di Malaysia akan meuteubiet tentang nyoe. Nyoe kamoe dari perwakilan Blang, nyoe terima kasih, mungkin akan disambung lé Teungku Mu. Nampak. Jadi, uroe nyoe, keluhan-keluhan masyarakat uroe nyoe, nyang pertama uroe nyoe ka jimeungeuluh bak Persatuan Komuniti Aceh nyang na di Malaysia. Namun uroe nyoe pihak Komuniti Aceh uroe nyoe ka lheueh geusampaikan surat bak Plt, na padum ka, tapi inoe sampai inoe hat ka lom na respon daripada Pak Gubernur, Pak Innova, Pak Innova Iriansyah. Nah, jadi, pendapat-pendapat masyarakat Aceh uroe nyoe memang sangat-sangat kecewa. Dan kamoe selaku ketua-ketua Persatuan Komuniti Aceh nyang na di Malaysia sangat menganjurkan Bapak Plt supaya peukara-peukara nyoe meunyoe jeuet bék lé neupatah balek. Peue treuk ka lheueh meujanji neusampaikan bak masyarakat Aceh, supaya bék na saboh kekecewaan masyarakat Aceh nyang na inoe di Malaysia, khusos jih di Semenanjung Malaysia. Ya, jadi sangat-sangat kamoe berharap bak Pak Plt, tulông, tulông peue treuk nyang ka lheueh meujanji uroe nyan, meunyoe jeuet neusampaikan bék lé neupatah balek. Ya, jadi lagée nyoe mantong lôn sampaikan bak Pak Plt, meunyoe jeuet peukara-peukara nyoe neuulurkan peue treuk nyang ka lheueh meujanjikan. Jadi lagée nyoe mantong, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.